nyiam txog peb qhov kev sib tw hu nkauj thiab peb cov tub ntxhais sib tw hu nkauj los yog kev sib tham ntawm peb, thov koj nias like thiab subscribe rau peb, thaum twg peb tso cov tshiab koj thiaj tau pom, thiab muaj lus xav paub dab tsi ntau tshaj no koj kuj sau ntawv noog peb tau. Ua tsaug. Qhov xya no ces nug hais tias ces cov tub poj nrog nej ntaus tau tsawg qhov? Ua li ntawd no puas tas nej twb qhia me ntsis txog cov no cuab raj cuab ncas thiab. Yog hais txog ntawm cov instrument los yog cov twj paj nruag ntawm Hmoob ces kuv yeej txawj ib los tas tshuav qeej xwb. Tshuav cov qeej no ces zoo li kuv yeej tsis nyiam ces kuv thiaj tsis xyaum. Ho ntawm hais ntawm guitar no ces kuv yeej ntaus tau txhua yam, ntaus bass los ntaus tau, ntaus chord los ntaus tau, ntaus solo los ntaus tau. Ces kuv yeej tsis keej keej tab sis kuv yog tus coj tau, coj thaum pib mus txog thaum kawg xwb. Ces kuv tsuas yog ntaus guitar no ces kuv tsuas ua tus coj thaum pib txog thaum kawg kom zaj nkauj ntawd nws muaj pib muaj xaus thiab peb yuav ntaus rau ngas dab tsi los kom nws muaj mus tau no na. Piav ib nyuag ntau zog yom, kuv mas yog kev ntaus paj nruag no mas tsis yog los hu nkauj kom kho siab kom tau nyiaj tau txiaj tej, tab sis kuv mas yog ib tug nyiam nyiam xoom xeem txog lub teb lub chaw, xoom xeem txog lub zej lub zos na. Ces kuv los ntaus no ces kuv ntaus kom sawv daws tau kev lom zem. Piv xam tias yog ntaus phees no ces kuv los ntaus phees kom peb noj peb caug los peb ntaus tau, ho peb muaj ngas ub no luag tej caw tuaj mus ntaus los ntaus tau xwb ces kuv thiaj li tsis ntaus tau kom zoo heev na. Ces peb yog xyaum ua rau npus rau ngas xwb ces kuv thiaj li ntaus tau kom tham ma das xwb na. Ces tsuas coj kom tau pab tub paj nruag ntawd kom ntaus thaum pib txog thaum xaus thiab peb muaj lais kas puas tsawg zaj nkauj los kuv thiaj coj tau kom lub ngas ntawd pib txog xaus thiab no xwb. Ntau es peb mus ntxiv rau ntawm tij Tsav Muas. Kuv yeej tsis txawj hu nkauj na, tab sis kwv txhiaj lus taum tej kuv nyiam nyiam mloog tag zog vim yus neeg txom nyem ces kho kho siab na yom. Ces yeej nyiam mloog ces lub raj le les ces kuv yeej tshuab tau zoo heev. Niaj hnub no los hnub twg kuv kho kho siab kuv yeej mus pem teb kuv yeej mus tshuab raj le les li os. Ces nyob hauv lub raj le les thiab Hmoob cov instrument los Hmoob cov txuj ci ntawd ces kuv yuav hais ib qho yooj yim, muaj coob coob tus nug hais tias yuav tshuab li cas, yuav hais li cas luag thiaj paub. Nws tsis muaj ntau ntau yam na, Hmoob cov txuj ci kuv tsuas hais tej yam yooj yooj yim hais tias, piv xam li kuv tshuab hais ib zaj hais tias kuv nyiam ib tug hluas nkauj no ces kuv yuav seev no, kuv seev ces kuv yuav tsum txawj txawj xev txawj txawj seev. Nyob li kuv zaj le les ces kuv yuav seev hais tias, Hmoob lawv tes Hmoob tus zoo nkaus, txiv leej tub Hmoob yam ncuab li kuv no, leej niam leej txiv yuav tsis txawm yug kuv es yug tau kuv tus phem phem dab dab tuag es kuv txog rab teb roos ntu twg los kuv yuav tsis muaj tus me hloov nkaus, nas me Hmoob ntxhais nkaus, xwb Hmoob li cuab tus zoo nkaus es no. Qhov no mas ib qho piv txwv hais tias nws zoo no, tab sis nws qhov no mas yog tias koj mus tham hluas nkauj tshuab hais tias yuav hais zaj hais tias tsis muaj kwv tij no nws kuj yog lwm yam lawm, tab sis mas tau lub npe hais tias tshuab zaj raj tsis muaj kwv tij na no ces leej twg los yeej tshuab hais tib yam nkaus xwb. Tsuas yog hais tias nyob ntawm nws txawj xev, nws txawj seev, nws lub raj nrov zoo, ces nws tsis muaj ntau ntau yam li nej Hmoob txuj ci na, tsis zoo li nkauj es koj rau ib lub npe rau ces koj cov lus ntawd yuav ntxawg ntxawg, yuav txawm txawm no, Hmoob mas tsis zoo no na. Kuv kuj xav nug koj tus hlob hais tias koj tias lub raj le les no, lub le les no kuv tsis tau paub hais tias nws yog lub zoo li cas yom, ces koj hlob koj kuj pab qhia rau kuv paub thiab. Lub raj le les ces yog ib lub raj xyoob, ib tug xyoob no xwb ces hais ua tus nplaim no na. Nws muaj tus li tus nplaim nyob rau sab hauv puas yog hlob? Ces tus nplaim no mas lawv muab lwg lwg ces cia li muab hliav xwb os. Lwg lwg ces muab hliav, ces tho rau qhov no rau no xwb no mas. Tab sis mas lub raj le les no no mas koj yuav tshuab mas koj yuav tsum npaj na, koj tsis nrog tus nplaim nws yuav nrov tsis tau, nws yuav ntseeg tsis tau na. Ces tus nplaim no koj yuav tsum coj mus ntub dej, koj tsum tos ib chim mas nws lub suab thiaj nrov tawm, nws tsis zoo li lub raj. Lub raj nplaim mas yog xuas tooj ua ces nws koj tshuab thaum twg los tau, ho tus le les mas koj yuav tsum npaj kom nws noo kom tus nplaim no nws ntseeg mas thiaj li nrov. Ces kuj ua tsaug rau koj tus hlob pab qhia thiab. Ces txuas ntxiv no peb mam rov qab hla mus rau tus hlob Thoj Yaj yom. Ntawm kuv ces lub instrument no ces kuv yeej, yam twg los kuv paub me thiab los mas, tsis paub ntau, paub me nyob li organ dab tsi tau los kuv kuj kov thiab tiam sis tsis keej na. No kuv muaj qhov tas tiam sis mas kov txhua yam tiam sis tsis keej ib yam li na. Me kab thaj guitar dab tsi tau los tej yam kuv kov, yuav kov dab tsi los kov tau tiam sis tsis keej na. Ua li tas kuv hais Hmoob cov los kuv yeej kov tej yam tiam sis tsis keej tej yam thiab, paub xwb tsis keej. Ua tsaug ntau rau nej cov ua tib, hnub no peb yeej tham ntev kawg li thiab. Thawj txoj nkauj uas koj sau tau hu li cas? Vim li cas koj thiaj sau tau txoj nkauj no? Zaj dab neeg ntawm txoj nkauj no ho yog hais txog leej twg? Zoo nkauj no mas thaum Nplog qhia kuv me ntsis tias cov xam phav, koj sau nkauj mas yuav cov xam phav tom qab no mas qhov twg los nkag rau qhov twg, qhov twg nkag qhov twg na ces yeej xav nyuaj kawg nkaus na. Yog tias peb sau, kuv xav yog tias peb cia li lam tau lam sau li peb sau ntawv rau hluas nkauj no los nws, qhov no mas nws yog ib qho yooj yim rau peb Hmoob yuav sau nkauj, tab sis yog peb Hmoob lawm ces peb sau peb tug lawm ho yog peb ces peb kawm ntawm Nplog los peb yuav sau li Nplog tug no ces peb yuav tsum ua kom zoo li Nplog thiab no ces yeej yog ib yam nyuaj, tsis sau nkauj yooj yim. Koj cov lus dhos ntawd nws tsis zoo dhos hais tias qhov no dhos qhov no, qhov no dhos no li Hmoob cov Hmoob sau niaj hnub no, mas nws yog ib qho nyuaj zog. Hais ntawm nkauj ces ua ntej thaum peb ua loj leeb no ces yog Zeb wb los sau ua ke ob peb zaj nkauj txhawb nqa Hmoob. Xab maim ntawd hluas nkauj los yus tsis tau muaj ces txoj kev hlub los yus tsis tau muaj ces wb tsuas sau kev txhawb nqa Hmoob xwb os, tsis tau muaj kev hlub li, ces tsis paub sau nkauj sib hlub, yuav hlub yuav nco li cas na. Ces thawj thawj zaj nkauj kuv sau mas yog sau nyob Xum Nab Phoos, ces peb khiav thab teb tuaj txog Nab Phoos ces nws ua li puas tas kuv hais peb tsis muaj hom phiaj na. Ces niaj hnub nrog hluas nkauj hluas nraug tej phooj ywg ua si ua ke xwb ces nyob nyob ces thiaj li muaj kev hlub tshwm sim. Xab maim ntawd twb yog 17 xyoo ne, ces muaj kev hlub tshwm sim ces mam paub nyiam hluas nkauj mam paub nco hluas nkauj ces nyuam qhuav paub sib tham xwb ces hluas nkauj twb yuav khiav mus ua ntej rau Vib Nais lawm. Muaj ib tug hluas nkauj yuav khiav mus Vib Nais ces nws tias, kuv mus ua ntej na, ces koj sau ib zaj nkauj rau kuv. Ces kuv thiaj li xav xav ces kuv thiaj sau, yeej nco hluas nkauj thiab ces kuv thiaj zaum sau ib pliag xwb sau tiav lawm. Kuv los sau zaj Nab Phoos Chaw Tshua na. Nab Phoos Chaw Tshua ntawd kuv thiaj los sau zaj ntawd ces sau rau ib tug hluas nkauj uas nws tau ncaim peb Nab Phoos mus rau Vib Nais. Ces sau tas zaj nkauj ntawd ces los txog Vib Nais tus hluas nkauj twb ho mus yuav txiv thiab ces o, twb tsis pom li thiab. Ces zaj ntawd zaj thib ib os, zaj thib ob ces los ces twb yog 76 los txog ces Vib Nais ces twb ho twb yuav poj niam lawm ces kuv mam los sau zaj Thov Koj Mus Zoo. Xav tias raws li siab nyiam, thaum sib sib hlub thaum los sib yuav tau ces tsis raws siab nyiam thiab. Peb cov musician, cov nav dun ntri no na, peb lub neej mas yog neej loj leeb xwb na yom. Ces peb lub neej yog neej phooj ywg xwb na ces yuav tau poj niam ces tsis raws siab xav ces poj niam yuav nrauj yus thiab lauj, yuav tso yus tseg lauj, hais ua no ces nyuaj siab tuaj ces ua dab tsi ua tsis tsheej li. Ces kuv thiaj los sau zaj Thov Koj Mus Zoo no ces zaj no los yog yeej yog los ntawm hauv yus txoj kev, yog yus lub neej tiag tiag los xwb thiab. Zaj no ces twb sau hais tias xuv thaib no tab sis thaum kawg ua los kuj tseem sib haum nyob tau los mus rau ib ntus li 20 tawm xyoo rov qab thiab. Ces lub neej mam li nyias mus nyias. Ces zaj no ces kuv twb sau 1976 tab sis mas los txog xyoo 2002 no ces zaj nkauj no mam tshwm sim, mam li lub neej mam tshwm sim raws zaj nkauj no. Ces nws zoo li no na, nws tsis yog hais tias hu zaj nkauj ces ho cia li lub neej cia li puas thiab, yeej sib koj sib koj tau lub neej nyob txog xyoo 2002 no ces lub neej thiaj puas. Ces thaum no ces twb laus thiab. Ces ob zaj nkauj no, ob zaj xub thawj. ua ntxiv los rau ntawd. Zaj nkauj hu rau tus mus Nab Phoom ne, koj zaj nkauj no puas nyob rau nej xuv nkauj thiab los tsis nyob? Peb nyob rau xuv nkauj Loj Leeb Ob, peb yeej hu hu tab sis peb tsis tau muab tso ua ke na. Ces Loj Leeb Ob no ces peb mam muab tso rau hauv. Li ntawd yom, ces ua tsaug rau koj thawj zaj nkauj koj sau na. Zaj no yog zaj peb xav paub hais tias leej twg nyob behind ntawm qhov dab neeg ntawd. Ces qhov ntawd no ces txog tus Nas Loob no ces ua ntej yuav tau ib zaj nkauj mas yeej tsum muaj zaj dab neeg thiaj sau tau. Yog kuv cia kawm nkauj kuv cia kawm music tiav los xwb tiam sis tsis muaj kuv tsis kho siab, tsis tau muaj ib tug neeg ua rau kuv chim, tsis tau muaj ib tug neeg ua rau kuv nco no ces yeej sau tsis tau nkauj thiab rau qhov twb tsis muaj dab tsi sau ne yom, rau qhov yus yeej zoo thiab ne. Tab sis yog muaj tej qho zoo li ntawd no ces yus yeej yuav tau lawm zaum rau kom tiav thiab. Tib muam koj ne, koj puas sau nkauj thiab? Koj sau no koj ho qhia peb thiab, yog tsis sau no tsuas cas. Kuv yeej tsis txawj sau nkauj, rau qhov tias qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yus twb tsis keej music na yom, yus twb ntaus tsis tau zoo lawm ces koj, yog tias txog rau lub caij li tam sim no lawm es koj paub hais tias music yog dab tsi, koj ntaus txog qhov twg lawm mas koj sau tau los koj muab rau suab, tab sis yus twb laus thiab ne. Ces kuv ces kuv tus nyiam nyiam cov nkauj phim kuv lub neej na, ces kuv coj los mloog heev heev, kuv coj los ntaus kom tau. Ces na kuv yuav hais ob lub npe, ob zaj nkauj kuv li kuv hais rau Theeb os, kuv twb tsis nco qab lub npe thiab, kuv tsuas hu tau xwb. Lub caij hmo lub bus los lub autobus yuav tuaj tos peb nyob Vib Nais mus rau tom Koos Thej, yuav mus caij nyuj hoom ya rau lwm teb chaws ntawd ces peb nyob ib hmos rau ces kuv txawm hu rov qab hu zaj nkauj hais tias hlub, zaj nkauj hais tias yam twv huab, zaj nkauj tias kawg yuav ncaim. Rau koj tus tib yam twv huab kuj yog xeev xwm ib zaj nkauj yog, tab sis kuv kuj nrog Lis Lis tham hais tias tsis yog nws sau thiab no, puas yog nej pab no ib tug sau? Tsis yog. Yog nej sau yog. Txiv Muas, kuv ua tsaug rau tus muam Nkauj Hnub nws kuj tuaj koom peb rau no thiab, tus kwv Kais thiab nws kuj tuaj koom peb rau no thiab, kuj lig lig lawm tab sis yog nej tseem nrog peb nyob no ces ua tsaug na, nyob rau nej sab Nplog teb lig heev na. Ces ua tsaug ntau uas nej tseem koom peb thiab na. Tij Yaj, koj puas ne, koj puas sau nkauj thiab los tsis sau? Yog tsis sau los tsuas cas sau los kuj qhia tias seb koj sau thawj txoj nkauj na koj sau leej twg yom, qhov loj yog kom peb xav paub qhov ntawd thiab zaj nkauj npe hu cas. Nkauj mas kuv sau na, kuv sau puag thaum kuv tseem 14 15 xyoos kuv twb sau los lawm, twb xyaum sau, tsis tau txawj ntawv Hmoob tiam sis sau ua muab Nplog los ua lus Hmoob na. Ces kuv twb sau puag thaum ntawd los, thawj thawj txoj ces yog txoj nkauj siab coob na. Hauv peb cov loj leeb ib ntawd ces kuv cov nkauj nyob hauv los tsib txog tej Lis Zeb Loob na, kuv loob kuv tsis loob rau qhov tias kuv loob pheej Hmoob tsis tau na, thaum ntawd na ces Lis Zeb Loob kuv cov nkauj xwb, nyob li txoj nkauj siab coob, txoj ncaim mus Amelikas, txoj npua hu Hmoob los muaj ob peb txoj thiab na. Puav leej yog tau kuv sau tiam sis mas sau xwb na, ces tsis muaj, tsis sau leej twg, tsis sau rau tus twg li. Txoj ncaim mus Amelikas ne tsis yog kuv ib leeg sau xwb, txoj ncaim mus Amelikas ne ces yog ib tug kwv tij hu ua Tub Heem nyob Fab Kis teb na. Muaj ib hnub kuv ua kam los txog ces nws hais kuv tias nws xav tau ib txoj nkauj zoo ntawd no ces nws cia li muab los ces kuv mam li muab coj los sau sau tiav xwb. Ces cov nkauj kuv sau ces muaj ntau txoj nyob hauv peb cov loj leeb, nyob Meb Kab Theeb li hnub no kuv tseem sau kuv thiab mas. Tsoom hlob, kuv kuj xav paub hais tias nyob rau lub sij hawm no koj tus ua hlob koj tseem sau nkauj es koj sau rau koj hu los yog tias koj sau rau tus Nas Loob tus phaj ej nas ej twg hu yom? Es kuj xav paub txog koj cov nkauj kuj xav mus noog thiab. Koj nug zoo kawg mas, muaj coob tus lawv kuj xav, thaum ub lawv kuj tiv toj kuv sau rau lawv loob thiab na, tab sis mas kuv tsis sau rau qhov kuv tsis muaj sij hawm na. Kuv ua laj ua kam ces kuv tsis muaj sij hawm ces kuv tsis sau. Tab sis nyob li cov nyob li nyiam peb cov nkauj qub tej ntawd na, es lawv ho yog loob tej ntawd no ces tuaj nug kuv thiab mas xws li tias nyob txoj ncaim mus Amelikas es Paj Xia Yaj nyob Nplog teb nws loob los nws tus sponsor tuaj nrog kuv tham tib si, ces kuv yeej hais tias nws loob los tau no na, kuv yeej tso cai rau nws loob tib si thiab mas. Ces lawv kuj muab peb cov nkauj qub no coj loob thiab. Cov tshiab li no ib co ces kuv kuj sau kuv kuj loob kuv thiab mas tam sim no ces kuv kuj loob pem Hmoob thiab mas, thaum ub mas kuv tsis loob pem Hmoob mas. Twb yog ib qho zoo tshaj plaws li, ua tsaug ntau rau koj tus hlob. Lub hnub tom ntej no ces peb yuav los rau nej pab npeeg, peb yuav muaj ob peb lo lus no xwb. Kuv twb nrog Lis Zeb thiab Lis Ceem nkawd tham me me txog nej pab npeeg lawm. Pab npeeg no ne los nyob rau Vib Nais ne, thaum pib koj nrhiav li cas, thaum kawg koj ua cas koj nrhiav tau cov kwv thiab cov phooj ywg los mus ua pab npeeg no? Yog cov phooj ywg ces kuv yeej muaj phooj ywg coob tab sis kuv maj mam saib seb tus twg ho nyiam thiab tus twg ho sib haum zoo siab ntev thiab ces kuv thiaj rub sawv daws los, sawv daws los ua ke, tau Zeb, rub tau Muas, rub tau Kiam, ces Muas ho mus rub Kiam los thiab ces peb sib rub sib rub ces tom qab no rub tau Yaj los nrog peb thiab. Yog ib qho nws kuj yog laj nrhiav tau ib co neeg sib haum na. Peb pab loj leeb no los yog tias lub npe no mas tej zaum sawv daws yeej xav tias yog vim li cas thiaj li yuav ua lub npe loj leeb na. Sawv daws yeej paub tias peb Leeb Music no mas niam txiv tsis nyiam, peb Ncaws Npas no mas niam txiv tsis nyiam na. Tab sis mas ob yam no mas ob yam peb muaj phooj ywg coob tshaj, peb ua tsi peb ua tau sib pab tshaj na. Ces music no mas yog ib qho peb yuav nrog tau nom tau tswv na, kuv thiaj cab rub lawv los. Ces yog tias nom tswv yog tsis muaj peb, nom tswv lawv yeej tsis muaj dab tsi rau qhov tias lawv yuav ua ngas ne, lawv yuav ua party ne, lawv yuav ua npus noj ngas, las npoos tej ntawd ne, sib lom zem ne ces lawv yuav tsum toob kas peb, ces peb txawm yuav tis lub npe tsis zoo los peb coj zoo ces lwm hnub peb lub npe los ua zoo lawm no ces thaum uas peb txawm tis peb lub npe ntawd los peb yeej nyob nrog nom nrog tswv, peb cov nom tswv Hmoob uas nyob xum xwb, peb niag tsis muaj teb muaj chaw ces peb yeej nrog lawv ua txij tog txij peg li, ces lawv muaj noj muaj haus lawv yeej caw peb ces peb tau nrog lawv zaum rooj noj haus ua ke. Ces yog ib qho kiaj, Nplog hu ua kiaj na, lawv kuj muab kiaj rau peb thiab, lawv kuj tsis cais peb thiab ces qhov no yog ib qho uas peb kuj tau lub koob lub npe zoo thiab peb kuj yog ib co member zoo nyob rau hauv Loj Leeb thiab na. Pom dej mej yuav los pib pab npe no ces nej ho pom tau leej twg los yog pab pawg twg los yog qhov twg los kom nej cov hlob ho lus qheb nej lub siab es ho los ua tau ib pab npe muaj zog npaum li no thiab. Yog koj peb yuav ua band mas peb yeej pom lawv cov tij na, Lis Pov thiab, Acas Lis Pov thiab Acas Lis Pheej lawv cov no yog cov pib ua ntej los ces lawv zoo li lawv kuj yog muaj kiaj kawg, lawv kuj yog muaj kiaj kawg. Peb kuj ntshaw ntshaw lawv thiab ces peb thiaj los ua raws lawv qab, peb thiaj los ua raws lawv qab tias lawv txawm ua ntej lawm los peb los xyaum lawv cov nkauj, peb ua kom tau ib yam lawv thiab no ces lawv yog tus qauv ntawm peb xwb. Ua peb Hmoob no ces lawv yog thawj pab hauv sawv pem toj roob los mus ua band thiab os. Peb mas peb nyob toj roob hauv pes xwb na yom, ces peb niam peb txiv mas npaj npaj noj nyob toj roob hauv pes. Peb mas peb yog, peb ua li pas tas peb tham peb cov instrument yog tsis muaj cees vab li os. Peb tshuab raj tshuab ncas tshuab qeej los tsis muaj cees vab li, hais kwv txhiaj los tsis muaj cees vab li, ces tsis lom zem. Nplog ua no mas lom zem ces peb tau ntaus Nplog cov no ces peb muaj kev lom zem ib yam Nplog ces peb thiaj xav muaj kev lom zem thiab txhua peb tseem tub hluas ntxhais hluas na. Ces peb xav cav party, peb xav mus ntaus ngas ib lub nyuag birthday ib lub noj kua dis xwb los peb muaj pheej mus ces zoo li peb lom zem dua no. Ces peb yeej xyaum lawv cov ua tij xwb, ces peb thiaj xyaum los txog txij hnub no ces sawv daws kuj los mus coob heev lawm. Hnub no ces cov band los ua coob, ho cov karaoke nyob hauv qab lawj los coob heev ces peb community no ces muaj coob. Hnub no ces los rau cov one man band, ces yog los mus entertain sawv daws, ua kom sawv daws muaj kev lom zem nyob hauv lub zej lub zos xwb. Kuv los rau nej ob tug tij ne, thaum tij Vaj Theeb sau nej los ua ke na, nej ho puas sib paub thiab, los yog nej ho yeej sib sib paub lawm, yog phooj ywg ua xwb los yog yus ho xav tias yus yeej tsis sib paub thiab es lawv tuaj coj yus, yus yeej ntseeg tau tias koj ua tij yog koj coj tau ces peb ua thiab no, neb tham me ntsis. Kuv mas ib txwm yeej nyiam mloog nkauj na, nyob Nplog teb tsis hais nkauj Nplog nkauj Thaib nkauj Hmoob, nyiam mloog nkauj. Thaum yuav Loj Leeb los hais kom ua ib pab Loj Leeb band no kuv yeej zoo siab kawg li mas, yeej zoo siab thiab yeej zoo siab tau hais tias kuv muaj peev xwm yuav mus ua rau ib lub guitar ua coob coob xwb kom tej pom yus thiab nyiam yus na. Ces qhov ntawd yog ib qho kuv yeej ntshaw thiab yeej nyiam. Ces niaj hnub no los li kuv tuaj tham tias los ntawm qhov tias yus puas nyiam tus twg thiab yus puas muaj siab puas tau siab ua tus twg. Kuv mas thaum ntawd yeej kov music me ntsis thiab ces muaj ib hnub ces kuv pom Zeb thiab lawv tuaj, thiab Theeb lawv tuaj ces lawv tuaj, yog txog peb caug ne ces lawv tuaj ces lawv hais tias lawv yuav xav noj, yuav noj peb caug tab sis xav muaj music no na tias. Ces kuv thiaj nug tias ua lawv tus twg li li cas li cas lawm, rau kuv tsis xav tias lawv tuaj recruit kuv no, kuv tsis xav qhov twg thiab ces thiaj nug tias Theeb li li no, Pov Kiam li li no, Muas li li no lawm no tias ces tab sis lawv khaj mus bass no ces kuv thiaj, thaum ntawd ces kuv los kuv yeej tsis mus bass na, kuv tsis, tab sis koj yog neeg kov guitar ces koj dab tsi los keej tau no tias ces thiaj li tias yog li ntawd ces yog nej li ces kuv mam li pab tuav rau nej no na ces kuv thiaj mus tuav bass rau lawv. Tab sis peb li guitar tau lub caij ntawd peb khwv khwv na, rau qhov tias kuv ua hauj lwm full time thiab kuv tsam ho lav qhia ntawv sawv ntxov qhia ntawv tsaus ntuj tib si thiab ces peb tsis lub sij hawm xob ces peb xob rau puag thaum tsaus ntuj xwb na. Ces tej hmo ces peb mus lawm tsheej hmo li na ces peb mam li thiaj xob tau ces yeej khwv heev tiam sis mas ua li hais ntawd, thaum sawv daws sib koom tau lawm ces peb pab nyam ua kom, ua tab sis kom peb ua kom tiav ib qho na, ces sawv daws thiaj pheej sib koom ua kom tiav ib qho. Ces peb kuj yog tias tsis tau zoo rau qhov tias peb tsis muaj kheeb zoo tsis muaj dab tsi zoo tab sis peb kuj chaw kaw los tsis muaj zoo na, kaw hauv hoob tsev xwb. Tos puag thaum yav kaj ntug ntawd nej yuav mloog yuav nkauj zoo zoo mas nej hnov qaib qua hauv hnov dab tsi tib si hauv na tiam sis mas yog nej mloog tsis zoo ces tsis hnov. Ces khob kav ntawv los khob xyoob laus tej ntawd xwb ces nws yeej tsis muaj ib qho dab tsi, tsis muaj kheeb zoo li nim no na. Ces peb kuj lib thab mab das, hais ntawd peb kuj lib tau ib nyuag xu rau sawv daws, ua rau sawv daws siab thiab los mas. Qhov no ces rov qab mus rau ntawm tij Vaj Theeb yom, qhov nyuaj tshaj ua ib tug coj ntawm yus pab npeem ne yog dab tsi? Qhov ho zoo tshaj thaum koj los coj pab npeem loj leeb no yog dab tsi? Qhov nyuaj tshaj mas yog tias, yog yus, thaum pib mas tsis muaj, thaum pib mas yus tsis tau muaj poj niam. Thaum yus coj los lawm muaj poj niam mas qhov nyuaj tshaj mas yog yus poj niam na. Rau qhov tias yuav mus mus los los li ces tej zaum poj niam yuav nrhiav ub nrhiav no ces tseem tshuav ua qhov no, tseem ua qhov no, tseem ua qhov no no na ces tab sis mas yus kuj muaj phem li puas tas kuv hais. Tshuav no ces peb mus ua xwb, lawv mam tuaj nrog wb ua xwb, wb ua kom tiav. Ces kuv thiaj li mus, ces poj niam nti tsis dhau thiab. Qhov nyuaj yog qhov no xwb. Qhov zoo tshaj no mas koj cog tau phooj ywg loj, koj cog tau phooj ywg dav, koj muaj phooj ywg mus txog cov neeg zoo li cas los koj muaj phooj ywg tas na. Ces cov neeg tsis muaj meej mom los koj yeej muaj phooj ywg nrog, cov muaj meej mom los koj yeej muaj phooj ywg nrog, tej nom tej tswv los koj yeej ua tau phooj ywg. Ces dum ntri no mas yog ib qho koj muaj phooj ywg coob tshaj plaws. Ces peb qhov zoo mas yog qhov tias yog yus txawm los khiav ua nom tswv los kaj tias yeej tau xwb xwb li na, yog peb li dum ntri na. Mas rau qhov tias peb cov phooj ywg coob heev no na, thiab yus muaj qhov competition, qhov sib tw no nws loj. Kuv mas yog qhov nyuaj ces qhov pib npas no mas pib qhov nyuaj mas yog qhia tau cov no mus lawm, tuaj Amelikas teb no tas ces thaum ntawd ces twb muaj ib pab me me raws raws kuv lawm thiab ces rub pab ntawd los ua, rub pab ntawd los ntaus thiab qhia pab ntawd txawj ces pais thiab. Ces kuv yog tus tuaj xu thaib kiag, tuaj txog teb chaws no kuv ho rub dua loj leeb thib peb los. Kuv poob lub zos nrad noj peb caug los tsis muaj dum ntri tsis muaj music li. Ces o, zoo li no xwb ntshe tsis tau rau qhov tias nws tsis muaj kev lom zem. Ces kuv mam li rub, mam li qhia ntaus koos hais tias ntaus mas ntaus li no ntaus li no na, caj toog toog caj toog toog, ho los vas mas ntaus li no li no. Ces qhia tus mus koos txawj ces coj qhia tus mus npej ntaus kom qhaub tus mus koos, mam qhia qhuaj qhia tej no ces mam li ua ces thiaj li tsheej ib pab npees thiab no na. Ces qhov no yog qhov nyuaj, koj qhia tau sawv daws los twb kav tsis ntev nyias twb mus nyias tas thiab. Ces yog yus, qhov zoo mas yog yus qhia tau ib pab no los yus tau phooj tau ywg mus deb mus dav, yus tau lib saum ves thi, yus tau lib rau neeg pom ces sawv daws twb nco yus, sawv daws twb yog yus phooj ywg tas na. Ces qhov zoo yog qhov no na. Ces nqe thib tsau ntawm no kuv kuj xav nug koj tus hlob tias koj puas zoo siab thaum los koom nrog rau cov phooj ywg hla mus ib kauj tsom rau tom ntej ib qho tshiab tshiab rau peb cov Hmoob no los mas? Kuv zoo siab hais tias peb no mas peb ua phooj ywg yom, peb ua band no mas peb tsis yog tias ua kom kuv no nrov xwb na. Yog hu nkauj no mas yus nrov yus ib leeg xwb os, tab sis nrov peb hnub tas yus ces tas na. Band no mas peb band yuav nyob txog niaj hnub no tau muaj 40 tawm xyoo no peb band tseem nyob no mas yog peb ua band, peb ua qhab nab ib qhab nab ib pab no ces muaj sawv daws coob coob lub siab lub ntsws coj los mus tso ua ke ces peb lub siab thiaj li ruaj, ces peb pab band thiaj ruaj ces thiaj nyob ntev ces thiaj li promote tau cov me tub me nyuam tom qab no coob sawv daws nyiam band tuaj, ces sawv daws nyiam hu nkauj nyiam dun tri nyiam music no mas qhov no kuv kuj txaus siab hais tias nim no tom qab no cov tub ntxhais tsis hais Nyab Laj teb Nplog teb Amelikas teb, sawv daws hu nkauj zoo heev, suab zoo huv, dun ti los keej heev, sawv daws hu tau zoo heev lawm, ces very professional tuaj lawm. Tab sis mas peb yeej zoo siab hais tias peb no peb txawm khob ka tham thiab peb txawm kaw thev ib ob peb kaw xwb los peb yeej txaus siab na, peb yeej txaus siab tias yog vim muaj peb chiv thiab niaj hnub no sawv daws thiaj li muab txoj kev hu nkauj los txoj kev lom zem no coj los tso rau hauv dun tri no. Mas qhov no yog ib qho zoo siab hais tias sawv daws coj los txog tau muaj peb plaub caug xyoo no yeej yog sawv daws caj lees kawg lawm. Es zoo siab tau ntsib tej phooj tej ywg muaj niaj hnub txog niaj hnub no los yus nim no yam muaj qhov kev zoo siab twj ywm rau hauv yus lub neej hais tias kuv tau ua dab tsi tseg, thiab loj leeb band yog ib qho piv txwv hais tias txoj kev phooj ywg, txoj kev sib hlub, txoj kev sib ntseeg siab yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Qhov no ces tej mam cov lus no peb nug txog nej pab band ces tej mam tib pov teeb yog tus yuav teb ntau qhov no yog, yog muaj ib tug tub hluas hu tuaj rau koj hais tias tij laug, kuv yuav los tsim ib pab band li koj, koj pab kuv lub tswv yim no koj yuav hais li cas rau tus hluas? Koj yuav tsim ib pab band mas koj yuav yog tus coj no mas koj yuav tsum yog ib tug neeg coj thiab coj hauv tsev neeg, koj yuav tsum yog ib tug neeg coj hauv phooj ywg, coj hauv lub zej lub zos. Kuv mas kuv yog ib tug neeg yeej xyaum coj puag thaum kuv 13 xyoo los, mas kuv thiaj lub siab ntev txaus na, twg twg ua tsis tau los kuv yeej hais tias koj yeej yuav tsum ua tau xwb maj mam. Ces kuv ua lub siab ntev qhia no na. Mas yog koj coj band, koj coj ib pab tub paj nruag no mas yog koj los xyaum coj noj coj ua tau ib yam nkaus na. Koj coj tau ib pab tub paj nruag tau ob peb xyoos lawm ces koj los tsev neeg los koj yeej coj tau, koj yuav los coj lub zej lub zos los koj yeej coj tau, rau qhov tias koj rub tau lub siab ntev, koj ua tau lub siab loj, koj yoog tau lawv, koj zam txim tau. Piv xam tias ib txhia tuaj lib lawv tias, o, lawv mas keej tshaj yus lawm, lawv tsis lib los ok, kav liam, koj tsis lib los koj mus koj, kuv mam nrhiav cov los pab kuv no xwb. Pheej dun tri no mas zoo no na, tus keej keej tuaj lib nrog yus los lawv tsis nyiam ib zaug, lawv tsis kam. Tus tsis tuaj, tus tsis keej li, ces tuaj muaj ib txhia keej keej lawm lawv ho tsis nyiam lawv thiab na. Ces yus tus coj yuav tsum tau yoog lawv sawv daws, hlub lawv sawv daws kom sawv daws los ua ib pab kom lawv sib haum nrog yus thiab. Yus yog tus leader, yog tus coj nyob nruab nrab mas yus xav toob kas cov keej xwb mas, tab sis mas yuav muaj tsawg tus keej. Cov neeg keej mas yeej feem ntau na, cov neeg keej keej dun tri mas lawv tsis nyiam cov tsis keej os. Ces yog tus twg lib tsis tau lawv ces lawv siab tsis ntev na. Lawv siab tsis ntev ces lawv yuav tsis nrog koj lib na. Mas yog koj yuav tsum qhia lub siab lub ntsws lawv tias, peb keej mas peb yuav tsum pab train cov no kom sawv daws ho lib tau nrog peb xwb na. Peb mas peb, kuv mas tos kuv ua tau no mas kuv tsis yog yuav train sawv daws mus professional. Kuv train sawv daws kom los serve lub community, serve lub zej lub zos xwb os. Ces peb lib li peb lib tau xwb. Peb yuav tsis mus kom zoo cuag li lawv kaw kas xev na, tab sis kuv mam coj nej kom peb lib tau lub ngas no kom pib thaum pib txog thaum xaus, es peb mus kom thwj xwb. Ces peb lib tau li cas peb yuav li ntawd. Ces zoo li no ces koj thiaj li coj tau ib pab. Yuav tsum ua siab loj thiab yuav tsum ua lub siab ntev qhia sawv daws ces yeej mus tau xwb. Tiag tiag mas koj yuav rub tau mas yeej yog cov tsis keej xwb. Cov keej keej yog thaum koj keej lawm mas koj mam rub cov keej. Thaum koj tsis keej mas koj rub cov tsis keej los ua kom nej mus tau xwb no ces lwm hnub koj keej los mas koj mam rub cov keej los lawv thiaj nyob na. Lo lus kuv nug ntawd no ces wb nug nej ntawd no ces vim rau qhov tias cov hluas nim no lawv kuj tsis muaj npe ntau li thaum ub lawm es tej mas tej tug nws ho xav ua no los nws yuav tau tuaj kawm nej cov ua tij tias yuav coj li cas, siab ntev li cas thiab yuav coj li cas thiaj li coj tau ib pab npe yom. Nqe thib ib ne ces kuj hais tias ua ib tug tub music los laus li no, lo lus zoo tshaj koj tau yog dab tsi? Kuv yuav ntxiv lo thib ob thiab yom, lo lus phem tshaj uas nej ho tau txais los ntawm lawv yog dab tsi thiab nej tham me me qhov ntawd coj los qhuab qhia rau sawv daws. Lo lus zoo mas thaum ub mas peb yeej tsis muaj lo lus zoo na, thaum peb nyuam qhuav pib yeej tsis muaj neeg hais ib lo lus rau yus tias ub zoo kawg no na. Tab sis sawv daws tsis hais dab tsi ces peb ua lawm ces sawv daws tuaj koom ces peb thwm tias yog zoo xwb. Peb ua ces sawv daws tuaj ntsauv coob coob, sawv daws tuaj puv tsev nkaus ces yog sawv daws nyiam xwb. Tab sis tom qab no ces sawv daws mam li tsis txaj muag ces sawv daws mam li paub tias ub, nej pab no mas nej pab loj leeb no yog ib co pib los mus rau es niaj hnub no peb sawv daws thiaj nyiam. Qhov zoo ces sawv daws los qhuas loj leeb hais tias ub, yog muaj nej cov no, nej cov xub xub pib no nej ua thaum ub peb hnov nej ces peb thiaj los xyaum ces ib leeg xyaum ob leeg xyaum niaj hnub no peb thiaj xyaum hu tau nkauj, peb thiaj xyaum ntaus tau guitar li no. Ces qhov no yog qhov zoo tshaj peb ua dom tis na, peb ua music na. Niaj hnub no los peb ib leeg yeej muaj ib tug nav qhoob, ib leeg yeej xyaum ib tug nav qhoob los, ces tus twg hu nkauj ces yeej yog xyaum ntawm ib tug los ces lwm hnub nws yeej yuav tsum, thaum xub thawj no yuav tsis qhuas, lwm hnub yus txawj txaus lawm mas yus mam qhuas lawv tias tus no tus no yog muaj tus no tus no kuv thiaj txawj los txog niaj hnub no. Ces peb kuj tau cov lus no, niaj hnub no peb kuj tau cov lus qhuas no los coob heev lawm, mus txog lub ngas twg los luag yeej qhuas peb txhua txhia qhov chaw na. Qhov phem no mas, qhov phem no mas yog tias yus los ntsia yus cov music no los yus twb paub hais tias nws yeej tsis tau yog ib co music zoo. Peb xyaum tom hav zoov los xwb, peb tsis yog neeg kawm tawm los ces npij los peb tsis paub li, nyuam qhuav los pib xwb ces tej zaum twb hu, tej zaum tus hu twb hu tsis raug los ua li hais na, peb tsis muaj track, peb tsis muaj ntawd ces kaw ib ob peb ces sawv daws tib txhij kaw xwb ua ua rhuav tas tus, peb tus nav loob Zeb no mas nws, peb yeej muab nws train heev li thiab, hu 10 zaus los hu zaj nkauj, ib zaj nkauj no kaw 10 zaus los kaw li, kaw tau yuam kev qhov no ces tua thev rov qab kiv kas xev los tod, ces mloog koj pem los tw lauj mam tua, ces mam rov qab ib ob peb nrawm kaw dua no xwb os. Kaw ces cov thev kaw no ces yog cov thev mloog mloog tom tsev xwb na, ces muab teeb rau ntawd ces kaw xwb. Ces peb yeej tseem ua tsis tau zoo, yeej tseem muaj qhov phiv phaj, tej zaum npij twb ho hu tsis raug los twb cia li hu lawm, hu mus ces cia li siv tau xwb ho. Yog muab coj los saib muaj correct ces peb yeej muaj kev phiv phaj ntau yam, ces tej zaum ntshe cov hluas no los lawv twb thuam thuam peb thiab los kuj tsis tau hnov txog ntawm yus thiab los tab sis mas thov zam txim hais tias peb no yog thawj thawj cov tsoo tom hav nyom los tsis muaj kws ces peb tsuas ua tau kawg li ntawd xwb rau qhov tias peb tsis muaj kheeb kaw thiab na, es yuav muab rub los kom haum thiab na. Nim no mas yog hu tus nav loob hu tsis haum los lawv muab rub los ces haum lawm na ces hu tau. Peb ces kuv piav ib qho tau luag heev, peb twb tsis paub tias muaj kas xev 30 40 na, kas xev 60 xwb ces thiab 90 xwb ces mus yuav tau cov kas xev 60 los ces kaw kom puv sab no tas, ces mam nrhiav pheej los kaw kom puv sab tod xwb. Yog koj kaw tsis puv koj cia li hla sab tod ces thaum koj qhib sab tod los ces ntev ntev twb tsis txog txoj nkauj na. Ces txoj nkauj dab tsi los nrhiav coj los kaw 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 ua dog dig rau kom puv li no nej thiaj mloog peb cov nkauj tias thaum xub thawj mas zoo thiab os. Ua ua txog thaum kawg puag cov nkauj tom qab mas tsis zoo lawm rau qhov tias peb lam nrhiav lam kaw xwb na, lam nrhiav ub no los kaw rau kom puv kas xev xwb ces thiaj li tsis zoo lawm na yav tom qab na. Nws zoo li no na ces qhov no yog ib qho hais tias tsis zoo xwb, ho qhov zoo mas yog niaj hnub no ces sawv daws twb muaj txoj kev txawj ntse, muaj txoj kev paub deb ces sawv daws yeej qhuas peb kawg. Qhov no yog ib qho zoo hais tias sawv daws twb muab peb ua tus qauv hais tias peb yeej yog pib tau ib qho los rau sawv daws niaj hnub no thiaj txog qhov no. Ces kuj ua tsaug rau sawv daws thiab. Kuv yuav nug cov lus no ces zoo li lus tas laus peb yuav xaus xwb, peb tshuav ob lo lus no tag ces peb xaus lawm. Yog lo plaub no ces yog ib lo lus nug tas laus, yog Yawm Saub tso hwj huaj ib hnub, koj muaj cai siv qhov hwj huaj raws koj siab nyiam, koj yuav siv li cas? Lo lus ko ces kuv twb thaum kuv 17 xyoo ces kuv twb muaj los ces peb thiaj sau zaj, kuv thiaj sau zaj tias xav na, xav kom peb muaj nyiaj ntau txhiab ntau vam, peb yuav pab pub rau peb cov neeg Hmoob nyob kaum dej kaum hav kom sawv daws muaj noj muaj haus, sawv daws sib hlub. Zaj no ces kuv twb teej zaj nkauj peb twb hu rau hauv peb xuv, tej zaum yog xuv ob lawm. Peb yuav pab kom sawv daws muaj noj muaj haus los sib hlub nyob ua ib ke, ces peb yuav cev tes puag tag nrho sawv daws. Qhov no yog nyob hauv peb loj leej lub siab xav los ces peb txoj nkauj xav ces yog koj los qhuav swm ntawm koj ntag na. Tij, koj puas hnov? Kuv hnov mas. Koj hnov no ces koj puas muaj dab tsi ntxiv? Lo lus nug ces hais tias, lo lus nug ces hais tias yog koj muaj Yawm Saub muaj ib qho hwj huaj rau koj es koj siv raws koj siab nyiam, ib hnub ntawd koj xav los siv ua dab tsi? Yog hais tias muaj txoj hmoo los yog tias kuv Yawm Saub muab tau ib txoj kev rau kuv taug ces kuv yuav zoo li pom tau Theeb hais thiab xwb. Rau qhov tias yog vim hais tias zaj nkauj Theeb sau ntawd ces kuv yeej nyiam heev thiab kuv yeej muab ntaus tau zoo zoo, kaw tau keyboard thiab kuv yeej muab ua guitar, kuv yeej muab niaj hnub hu ua si los mas, rau qhov tias nws yog ib co ntsiab lus zoo heev. Ces yog hais tias Theeb xav rov qab muab hu tshiab no los kuv ua tau keyboard tib si lawm, kuv muab xa kom Theeb rov qab hu sawv daws paub hais tias cov ntsiab lus ntawd nws hais li cas. Tsaug ntau rau koj tus tij. Kuv yuav hais peb lo lus no rau cov nav loob, yog Nkauj Ntxhee kuj yog nav loob nyob ntawm nej thiab yog. Nej cov nav loob yog nej xav tau lawv txoj nkauj ntawd no los nej xav cover no los nej tiv tauj tij Yaj Muas los yog Tsav Muas. Nim no nws nyob rau Fab Kis teb nws kuj muab kho tau thiab ntaus tau suab tej ntawd, yog nej xav ntaus nej no nej tiv tauj. Kuv kuj tsis tau mloog lawv zaj nkauj thiab tab sis yog tej mam yuav yog ib zaj los txhawb nqa cov hluas sawv daws thiab. Ua tsaug ntau rau qhov ntawd. Nkauj Ntxhee koj puas muaj dab tsi ua ntej wb mus tom ntej ces wb yuav los xaus no, koj puas muaj dab tsi hais? Kuv kuj xav hais ib lo lus ua tsaug rau nej cov hlob xwb hais tias uas nej kuj siv nej lub sij hawm ntau tsav ntau yam thiab tsis tas li siv nej lub laj lim tswv yim coj los pab rau peb Hmoob hla ib kauj tsuam los txog rau lub sij hawm no. Yog hais tias tsis muaj nej cov uas hlob, tsis muaj nej pab pawg no ces tej zaum peb Hmoob kuj yuav tsis nco qab txog tias peb yuav los tsim kho peb cov nkauj es kom peb mus txog qhab no txog ib yam li luag lwm haiv neeg thiab no yom. Peb Hmoob ces tas los peb yeej muaj suab nkauj tej ntawd tab sis feem ntau ces peb nyob lub neej toj siab peb siv kwv txhiaj xwb, peb yuav tsis nco hais tias peb yuav mus tsim ib txoj music los yog hais tias muab peb lub suab nkauj coj mus sib dhos rau es kom peb hu nkauj cuag li luag lwm haiv neeg no. Qhov no ces nyob li Hmoob, cov Hmoob Nplog mus rau Hmoob sab tim nej ces tej zaum nws ua ntej lawm tab sis peb sab Hmoob Nyab Laj ces hais ncaj ncaj tias nws nyuam qhuav pib tsis ntev los no xwb, ob peb xyoos no xwb yom. Nws tsis tau pib ntev ntev, nyuam qhuav pib tsis ntev los twb yog hnov hnov nej cov ua ntej ua hlob tej ko mus deb lawm ces mam li paub ces mam li pib xwb ces kuj xav ua nej cov hlob kom tsaug, ua tsaug ntau ntau rau nej cov hlob kom kawg nkaus li. Ua ntej peb xaus no ces kawg no nej puas muaj ob peb lo lus faj rau cov phooj ywg uas saib peb thiab tsoom niam txiv thiab tej me tub me nyuam sawv daws? Thov lus faj rau tag nrho peb cov tub cov kiv lauj, cov phooj ywg txawj hu nkauj, cov phooj ywg ua band ua music na. Mas thaum xub thawj mas peb niam peb txiv thiab peb lub zej lub zos xav tias txoj kev hu nkauj no tsis yog ib qho zoo, tsis yog ib qho tsim txiaj na. Tab sis los txog niaj hnub no peb mam pom ntawm peb lub qhov muag tias peb cov neeg hu nkauj, peb cov neeg lib pheej, peb cov neeg musician no tam sim no sawv daws dhau los cov coob os, cov coob dhau los ua neeg zoo tas. Cov doctor los muaj, cov los ua lawyer, thab nais khuam los muaj, cov muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txiag nplua nuj los muaj, cov muaj phooj ywg ua nom ua tswv los muaj tag nrho. Mas Cov dun ntri no mas zoo no tab sis mas ib qho los ntawm cov dun ntri no qhov tsis zoo mas yog koj xaiv tau koj tus khub tsis haum los ua lub neej ces tej zaum lub neej yuav puas thiab no. Qhov no yog qhov tsis tshua zoo, qhov negative me ntsis. Ces yog koj tus poj niam nyiam koj thiab no ces lub neej mus tau zoo, txhawb nqa los ntawm phooj ywg coob, ces koj khwv dab tsi los tau, koj muaj cov phooj ywg txawj ntse los lawv nab thwm koj ces koj mus kawm tau yam zoo, ces koj coj mus ua tau zoo. Kuv pom kiag ntawd hais tias peb cov nab musician tam sim no peb tseem muaj cov doctor lawyer coob na, nyob rau hauv no na. Peb cov muaj txiag nplua nuj los peb muaj coob kawg nkaus os. Mas peb yuav los ua ib lub koom haum qhov twg peb tseem sib pab rau nej cov tub hluas ntxhais hluas tuaj tom qab yuav tuaj kom coj kom zoo ib yam nkaus peb cov ua tij thiab ua niam ua txiv no na. Kom yus mus lib dun ntri los peb tsis yog tias yuav mus quav dej quav cawv quav xas quav luam yeeb, tab sis peb ua kom tau phooj tau ywg. Txawm peb txawm laus lawm los peb yeej tseem tuav peb lub npe nyob rau qhov no hais tias yeej tseem ruaj koom. Cov hais tias peb ho plam tus hlub lawm no peb muaj coob thiab os. Cov peb ua nab dun ntri peb sib yuav ntxov dhau ces tsis tau sib paub ces siab tsis tau sib paub ntsws ces peb plam peb tus hlub lub neej thib ob no los peb yeej muaj coob heev. Tab sis mas sawv daws yeej tau zoo coob heev lawm no na. Mas qhov no yog ib qho faj rau nej hais tias nej txhob tu siab thiab, hais tias yuav txawj hu nkauj thiab txawj lib dun ntri txawj ua no, cas teb chaws yuav tsis support yus na. Tab sis qhov no yog ib txog ncauj ke yuav los khwv nyiaj khwv txiaj ua noj ua haus hauv yus lub neej kom yus lub neej vam meej. Peb mas peb caum luag teb chaws vam meej no zuj zus lawm ces peb yeej yuav raws luag qab tau thiab. Ces cia siab hais tias dun ntri thiab music no yog ib yam zoo, peb lub neej yuav tsis txom nyem na. Ces yog ib qho no na, ces faj li no rau sawv daws cov tseem niaj hnub xyaum nkauj los niaj hnub yuav los mus ua band los ua music tej no na. Pab hais tag nrho rau cov nyiam no paj ntuag, sawv daws tsis hais cov twb txawj txawj lawm, cov tseem yuav xyaum, cov tau ib nrab lawm, sawv daws yuav tsum ua siab loj siab ntev, yuav tsum yoog luag teb chaws hais tias peb txoj kev sib thuam sib cav sib ceg, koj ua phem kuv ua zoo, ib tug thuam ib tug. Kuv yuav hais nyob ncaj ib qho tias kuv nyiam nyiam tso guitar tso nkauj. Qhov kuv nyob tau luag thuam kuv los kuv ua twj ywm, qhov thuam ntawd kuv txhob muab khaws ib qho chaw chim. Kuv hais tias lawv thuam kuv ces ua kom kuv rau rau siab kawm kuv txawj xwb no na. Es yog hais tias cov phooj ywg sawv daws, koj txawj txawj lawm los koj yuav mloog ib tug nws txawm tsis txawj music los nws qhuab qhia koj hais tias koj tus cwj pwm koj yuav tsum txawj thiab koj yuav tsum txawj hais lus. Koj txawj npaum li cas yog hais tias koj hais lo lus tsis zoo rau cov neeg nyiam koj, raws koj, ncawg koj, mloog koj cov nkauj es lawv chim rau koj ces yuav ua rau koj ploj zuj zus mus. Yus yuav tus cwj pwm yuav tsum txawj coj no nkaus xwb mas. Thiab ib qho, txoj kev ntaus guitar yog ib qho zoo, nej ua niam ua txiv, nej cov me tub me nyuam niaj hnub no kuv pom hais tias los tom tsev kawm ntawv los xyeej tes kiag ces kov kiag lub game, kov kiag lub PlayStation. Yog hais tias nej niam thiab txiv muaj ib lub piano los yog muaj ib lub guitar rau ne, tej zaum nej tsib tug me nyuam rau tus ntawd muaj ib tug nyiam ces kuj yog ib qho zoo. Thiab music no yog ib qho zoo rau yus lub hlwb, zoo rau yus lam yus lub hlwb na, thiab laug caij laug nyoog, tus laus tus hluas tsis hais hnub nyoog tus twg los xyaum tau. Es sawv daws nim no yam yuav tsum khaws qhov no tseg hais tias peb rau rau siab kawm music. Peb mus qhov twg mus muaj noj muaj haus mus tshoob mus kos yog peb tsis muaj music ces peb twb tsis lom zem, sawv daws nco qhov no. Kuv mas leej music na, leej music yog cov nyiam tseem nyiam kawm los kawm thiab. Tiam sis nws zoo no, leej music no mas peb Hmoob tsawg tsawg na. Yog nyob li cov nyob Nyab Laj teb, nyob Nplog teb, nyob Thaib teb tej ntawd es lawv lib es lawv ho xa tau tuaj mus teb chaws no rov qab mus ces lawv kuj ua tau ib qho peev coj los mus pib lawv lub neej. Tiam sis peb cov nyob li teb chaws no no ces hais ncaj hais tias yog tus twg nyiam lib los lib rau music no ib qho therapy rau yus, yeej zoo yeej pab tau yus tej thaum thiab tej thaum koj tu siab, thaum koj zoo siab, thaum koj tsis tau nws kuj pab tau yus zoo zoo ntau yam na. Ces kuj zoo qhov no ib qho qhov zoo ces yog qhov tias nyob li yog koj yog neeg Hmoob tej na es koj kawm lwm yam lus tej ntawd na, es koj loob li cov nkauj na, xws mus yog kuv loob pheej Nplog, yog kuv tsis loob pheej Nplog na ces twb yam li nim no kuv lus Fab Kis kuv tsis thaum kuv kawm Fab Kis ntau tshaj kawm ntawv Nplog, tab sis thaum tawm hoo hias los ces kuv tsis hais ib lo lus Fab Kis li na, tsis loob pheej Fab Kis thiab ne, loob pheej Nplog xwb ces nim no lus Nplog lus Thaib kuv tseem nco tau, tab sis lus Fab Kis ces kuv tsis nco ib lo li lawm. Ces ib qho no yog qhov pab tau yus hais tias yog kuv loob pheej no ces yus tau hais xab mem ces yus nco tau nws thiab yus hais tau meej dua, hais tau nyob li zoo dua na. Ces nws kuj yog tej pab tau tej yam no. Tiam sis qhov tsis zoo no yog lib me zev no mas nws lib kom tias nyob muaj kom khwv tau noj tau haus na, nyob lib khaj li peb lib no xwb na. Ces music no koj tsuas lib for fun xwb na, yog kom lib kom yus lub neej zoo tiag, yog muaj tiag ces kav tsij mob siab ntso txoj kev kawm ntaub kawm ntawv na. Cov hluas tus twg tseem kawm ntaub kawm ntawv yeej mob siab ntso txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ntawd, muab ib lub sij hawm coj los lib music, tiam sis ib lub sij hawm yuav tsum coj los rau siab ntso kev kawm ntaub kawm ntawv, kev khwv noj khwv haus, qhov no nws thiaj yuav pab tau yus lub neej mus tom ntej. Ua li puas tas kuv hais ib los ntawd, cov Nplog teb Thaib teb lwm qhov mas lawv tau me lawv coj mus, yog lawv txawj siv ces lawv muab qhov ntawd coj los ib qhov thwm rau lawv na ces lawv nce tau mus na. Ho peb cov nyob Amelikas los nyob teb chaws vam meej no ces peb yuav mus xeem rau luag tus cov tsis tau na. Peb tuaj teb chaws tau mus no xyoo, peb tsis tau, kuv tsis tau pom ib tug Hmoob yuav nws nkag tau rau khab pro na, es yuav lib tau tias tau noj tiag tiag na mas peb siv sij hawm thiab tiam sis peb txhob muab peb lub sij hawm tso kom tas tas rau lub music, peb tso ib qho, peb ho muab ib co sij hawm coj los mus khwv noj khwv haus los kawm ntaub kawm ntawv thiab. Zoo siab tshaj plaws hmo no kuv tau los ntsib nej peb tug ua hlob nyob rau no, kuj tau nrog nej tham tau paub txog nej thiab kuj tau kawm tau ntau tsav ntau yam ntawm nej peb tug ua hlob, kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej thiab. Tsis tas li kuj ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws uas hmo no nej tseem los koom wb thiab txawm twb lig lig lawm los nej tseem qee nej lub sij hawm nrog wb nyob txog tav no yom. Ces kuj ua tsaug rau nej dej siab uas nej muaj siab los saib thiab los nug wb tham nyob rau no thiab los txais tos peb tug txiv hlob nyob rau hauv no thiab. Ces kuj ua tsaug rau sawv daws, tsis tas li kuj ua tsaug rau tij ntxawg tib si uas koj yog tus no muab txoj kev sib tham no rau txhua leej txhua tus kom txhua leej txhua tus tau los sib pom sib nyob hauv no thiab. Kuv lus ces muaj li no xwb ces ua tsaug rau nej cov hlob tav nrho. Thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txhawb nqa peb cov tub hluas zuj zus mus lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau rau nej tsoom saib uas nej tuaj saib kuv nyob rau hmo no, Ntxawg Thoj nrog rau tus ntxhais Nkauj Ntxhi Muas nyob Nyab Laj teb, wb kuj coj peb tus tij laug tuaj nrog peb tham nyob rau hmo no los kuj yog peb peb tus tij laug tseem ceeb nyob rau hauv peb Hmoob lub neej. Tus qhov pom lawv tias tsis tseem ceeb los kuj tsis muaj, tab sis coob leej ntau tus nyob ntawm peb lawv kuj yog ib cov neeg tseem ceeb nyob rau ntawm peb yom. Tseem ceeb tshaj plaws yog koj yog ib tug tub ntxhais los yog ib tug tub rau tus ntxhais hu nkauj yom. Hmo no peb tug neeg wb nrog tham ntawm no lawv yog nim no tij Tsav Muas thiab nim no Vaj Theeb thiab Yaj Thob uas lawv yog peb tug tib, lawv yog khab nab npees loj leeb yom. Vaj Theeb kuj yog lawv tus coj nyob ntawm khab nab npees no, kuv kuj tau nrog lawv ob tug member tham dhau los lawm, lawv tus lead singer thiab tus mws koom tham dhau los lawm. Yog li hmo no kuj yog ib hmo zoo uas wb coj lawv tuaj nrog nej tham nyob rau hmo no na. Peb kuj tham ntau tsav ntau yam, peb tham tham twb yog 3 xuab moos no lawm, nej ua siab ntev thiab. Qhov peb tham nyob rau no peb tham ntau tsav ntau yam nyob rau no, tej mas nej cov nyob nyob los nej kuj pais lawm, nej cov ho tuaj lawm ib pliag nej kuj ho rov qab pais lawm thiab, ho nej cov nyob nrog peb tau 3 xuab moos no los kuj ua nej tsaug yom. Ua thaum kawg no ces thov ua tsaug rau nej peb tug tij na uas nej tuaj koom peb nyob rau no, es peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm rau nej tsoom saib sawv daws na. Lub yam ceeb tseeb yuav tshiab koj, ua neeg sib hlub thiaj tau ntub ntoo, sawv daws sib pab thiaj yuav tau zoo.